Lamet po bidor sing krophan mi an kipi. Tinsukia College along Assistant Professor Kelongdun Longki Ingleng aphan KHA pen Karchodam. Den arong samding be arong along ihum Tata Mobile Jephalepa. Kardom Pinikar Bimong Live Prime Tama Birtarong Pen Nilisami Joli Baby Nonarjay Tha Birtang Ton Pen Kidam Tang Arko ni Pai Kret Roxy Arni Ilituma Phan Nangki Pamodikang Tokbang Bidor Sing Kro Aphan Pini Aman Apeng Pen Chepadi Dunsi Akarjong Chom Rong Mi Kapali Dun Pa Mi Je Aphan Mi An Piponlo Karbia Kayalom inut kethekire mate ketok kelang hin RD kedoklong abang phu lapen phasa samman kelongdon bidor sinkro kedam tang arko ni phai krit roxy arni adabapor bangso appear thepen chiudikangsi heloving adim sangtet choendam juilo Alang lephan arnisi arong padosi pinia bangke ahema soratum donrap jirpu jirpi chini jethek lapen KAEC CEM tuliram rong hang pendanglok manpeng kedo kethe kidingatum anparta KLA KCS KSA pendanglok ongdung hamphanga asong japo asong japiatum chetong don pen kapadusi apharman mekri meklang pen chepadi durentilo Kalitang bidor sinkro arong kacheboy ningtuk arani paman ponsi pini me an kipirani diphu arong sopi ada porphai trok pen porphai kre hini an ghonta trok apharman hithi kulat setami kangkir padopon News report Rosanan Sei Karbi Anglong Live Kheroni mate phelangpi pen kahelo kilometer trok prilu amekar kalitang noren ingleng pen khirla rongpharpi asupo akibi si longki ingleng Tinsukia College along Assistant Professor Kachapalong don photha Karbi Hirjiramai Karchodam Longki ingleng alangli Delhi University along pen History and Athu Charlie Dunsi Master mate MA chip ondonlo Bangso penajok non head jong kangwai ponahut STH apartment along pen longki ingleng aphan setami ingwai ponlo alang liphan ingwai pon de penapi Tinsukia College along si Assistant Professor pu chepalong donlo non head jong STH apartment pen kangwai ponabang phuaphan Karbi Hirjiramai Khiruni aro atum pen ning arong GPC longki ingleng a hemalong an palidam si pohu epak pen karchu padoda Lasi ilitum ansose thur owe kimi tum lokacharli owe kimi tum anstame ilitum la longki ingleng ason ilitum nongme ke ban piji aphan nilihin penstame puthot Karbi solangdo arat owe kimi thur owe kimi atum aphan nilihin pen alang li sonang thak belek a department history department pen chenglok economics tang ho ba akaplek department long pustame alang li som nong me ke banji phan nilihin pen Karbi Hirjir hin pen same nilihin pen same tuning rilo Bangso Karchora mahut alang lihin pen kacharlia hut kachapaduk pon alam the pen danglok non ove kimiatum kacharlia hin kachapaduk pon jalam the ningjepon tangte arjusenang alang lilam the pen Jasemet pini nili phanangkar choilong popa thege la puhelo Nelly non Tinsukia College History Department along Assistant Professor abang arpu deng ponpo hadat si claim dampo si Nelly graduation pen master degree hinita Delhi University pen sinagechong and 2019 aning kan bang net nang unlo pen non an bangke arpu nang le lo somal kampan lo than nang ijat nang puartuta Lasi ove kimi tum pan ni li chuni ri ke labu henlo je elitum Karbi society angwong ke lason man pen ke du ke claim atum apai jum pe lang sita
nang bad bom lo non ingkan hiniang bong ke penangan assistant professor na man rang dolo kaplega department gong ta si son thak thak si ove kimi tum ta an so se che paduk pen bor I pen mo e prang ta kar bi a khe phan nong me ke wan te ke phan ka bor I bang ton pon pe de nang Kheruni pen Mohon Teron Karbi Anglong Live Irui pen ephong dong hap inglong arloke duwa Karbi araratum hithi borwa nangkidon atata mobile gari men kacha pharle phaga jok penang arabang phubang phiatum areng keso Numati constituency angkang Jasemet inglong arlokedu donghap mai ronghang arong araratum irui pen kechoa hithi borwa along jojor cholang ahin pen danglok kibi kithi sarpi sarphuatum kedam kebang iver atata mobile truck pini denarong something be arong towar krong thom kachetok and its thongkebra truck atowar pi along men kache pharle phaga jok penang anabang phubang phiatum areng sonanglo Kachini donatengke bangso atata mobile ihum apai ka phan kiraiji pohutsi kopai ke lang no pen men je pharle phaklo la soa hut areng ki soa tuma phan tong sekot pen denarong sekelang hemalong an ponlo setami bang pho tuma phan ke diphu medical college long ansi ponang koklo Jethan ponmi alang litum ningkan arjon hithi borwa kedam kewang kisung nang takalilang pinira bangso alam ke pho pen alang litum an sosea kisung jetong nang koklo Denarong pen Bikram Teron Karbi Anglong Live Assam Assembly election nangtebok ong ratcharia song atum raradung patebok bomason si kidam tang arkoi ni phai kretrok si arni KADCC amaipu anparta HD Minister Barim Khorsing Ingti Bokajan LAC Kahumridam Bangso Kahumri Damahud Bokajan Block Congress Committee Amaipu Budheswar Kathar Pen Kachapayam Phu Amayalom Alohi Sarpo Aman Pen KEDCC Amaipu Anparta HAD Minister Barim Khorsing Ingti EM Barim Roton Ingti Daniel Ingti Surendra Singnar Lapen Songalong Kithi Atum Chetongdun Bangso ahud KADCC Maipu Khorsing Ingti Pen Kaningji Ponatengke Congress Asong Henlo Kado Kavi Akisum ke matha pon ver lapen Kado Kavi kelang kapaching barasong lapen ke bannai asong lo kedam tang anta ke mesena jok pinang ajir keding sarkar tami chari pon long lo lasi non ta Congress Asong aphan apor kemi wangbom lo lapen sarkar tami chari pon thulong po Lasi rara tum aning ke dok aning ke hang bena porsi non ta Congress alongsi ani wangta wang bomlo lasi chilang pet pen Congress pangtang ponsi kachepahai je aphan cherap cheto pondonang pusi mayalong ningjipon bang sopor ki meahut kapreka song pen bang ingkoi susia rara tum Congress along kachepa ogdona tum aphan dengpon Bokajan pen ananterang Karbi Anglong Live Sojeng Dhenta constituency kaparlo Balijuri Timung arong amekar Mohiram Timung kisodera jok seka chelang movidera jok hemtuni sipen kerap kajuhang Mohiram Timung alangli kedam tang chiklo junior kep nedolo bangso ka phiri mimya kisopen kepangji nonpu anta mi thek thederlo bangso kiso kachepa mi jia phan kedam tang arni longli phelang do anta chepadoi lablo setami kiso ke mi thek therega jok nona bangke hemtuni sita kamatha kisung abidi jurkoksi kaike amat rat kisung ki boyalong karjabdon thiba bangphu KAACCM tuliram ronghang lapen local MSC kache rong pipia tuma phansi nangrabdun vek thapusi kachunmiri padopon Sonikla Mengi Mohiram Timung. Mohiram Timung nangli komen tupen ansi kisuikla Nili so ga jil ding angan ding lo hado chiklo lompen lo. antela kuna natsi kisu manangli nang chithanun ikjima chithanun ikdak dak non Nili so lai wa ma so. Ko ku keng tham da meg lo lo ni lumbong na meg do elo. Yo kang dukta meg de ko lo. Nge ini don e ke wadon e thudon e manit nangli phan ningki mi penang kera pason do ikloma ni dung kachunung ri ke avela. Ya kisuman rong so si mu hani son sang han tangkam hadang phani
Mohiram timung alang lecor bina bepi lapen asamar bang phodo. Hemaripo so that thur un edat ingni un edat ajok kiri karlana bang abidat lo. Nasirong asor kangjin so pen ahura dak pen an sang han tame ahem thondam bonglo. Kiduk keboydat mohiram timung aphan kanghon kangjin so dovek sikimi pusi ongdum rongara rahin penta kachuningri padopon. Cerap cetu pen isi kilang asar wai pene bidi claim na yi posin al tum phan chuning ro ke thegi ding ka do ye phan la ba salar ka do we aphananta teacher ka do we phananta la pente aprang prang ke chelang bomlo la pen ra ik bomlo tame non bang ne tum kiun e joine la pen de kiun e chotagali ki duri e joine puria pene isi jo cera ik bom ta laso cera ik bom pen laso kadure laso ang bong ne sala kadowe cera ik bom tame jo pini angsong pen nang cerap donji na pi donji na hel donji aphan na tum phansi chuning rilo dipu ka autonomous council EMCM MP tame anparata ni kaching honai Pini 17 nong socheng thanta EM local MDC alangli rongpi baido phanta jeli chuning rilo Rong mong ve pen lop sing terang Karbiang long live. Bini prime time bir taki lapo ansi kang tonik lo.